Алирза Саидов. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Лезги чӀалан аламатар чӀехи я, дишегьлидин гафар къведа нурар хьиз, гекъигунар гевгьерар хьиз экуь я, тешпигьарни хцел лап турар хьиз. Гагь зи чӀала чинари хьиз вишришда, гагь гьар са гаф вилин нагъв хьиз пашман я. Булахди хьиз гагь вичин сес дегишда, нянет гудай чӀавуз къван хьиз залан я. Дишегьлидиз пайгъамбардин сирлувал багъишнавай гьамдалдин рахунин, анжах чинай чир жеда ваз фирливал, винел патай метлеб квачир гафунин. БалкӀанди хьиз чукӀурда гагь чӀала зи, саймишди сергьятарни сенгерар. Гагь атана акьада гаф хура зи, гуьледи хьиз кьатӀиз рикӀни жигерар. Лезги чӀалал тамам гьейран хьана зун, акур чӀавуз дишегьли зав луькӀуьнай, сифте ада къалханди хьиз хвена зув, туруни хьиз ягъун патал гуьгъуьнай.